Rezeki emang lah kemana? Selagi kita bergerak, ada masukan. Udah timbangan gua hari ini. Sepertinya udah banyak juga nih penghasilan gua nih. Cuma kardus doang nih belum masuk nih. Ntar gua cari biar lebih berat lagi timbangan gua. Gua ngasal dulu ah. Aduh, adem juga nih. Aduh, nikmat. Walaupun cuma jadi seorang pemulung, tapi indah nih walau buat gua. Karung udah penuh. Ngapain lagi coba? Tinggal santai doang ngaso di bawah punan. Asal jangan diberakin burung deh gua di sini. Badai. Nah, kalau emang udah rezeki nggak bakalan kemana. Tapi kalau nggak kemana-mana nggak bakalan ada rezeki. Alhamdulillah. Loh, loh. Berani mana no masuk kawasan gua? Wah, kagak beres nih. Ih, ngapa lu? Kawasan gue ini. Nah, ini masih Indonesia, Jo. Pantesan omset gua merosot. Iban lu mah begitu. Pergi lu, kawasan gue ini. Udah sana. Pantesan omset gua merosot. Gini kan lu, ngacak-ngacak. Kalau boleh be, lu. Masuk, masuk, pergi. Sama-sama cari makan, Pen. Kagak, kagak, udah sana. Ngacak-ngacak kawasan gua mulu lu. Awas lu balik lagi lo. Gue juga nggak mau bakal balik lagi. Baru juga meniti karir. Sangka berebut wilayah lagi. Sama-sama cari makan, Pen. Kalau begini udara bagus dah. Ngasok lah gua, capek. Lelah hari ini, tapi alhamdulillah penghasilan. Apak nih hari ketemu orang bukan itu. Tapi nggak apa-apa dah. Kayaknya cukup buat hari ini penghasilan, pemasukan. Panas nih hari, kenyelekep. Buset si Bonge, lagi ngaso dia. Untung gak ketahuan gua. Waduh, ada panci nih. Eh, Jok, itu panci gua. Eh, kompret bener panci gua masih dipakai dibawa, tutupnya harus dibawa lagi. Lu emang dari zaman kebenen lu bikin kacau bae lu. Awas lu ya, gua tungguin di pengepul lu. Kompret lu. Anu, Jopi. Kalau panci gua masih dipakai diambil diambil sama dia. Udah. Kuy lah ke pengepul. Kurang ini. Gimana ya? Nah, isi air biar ada beratan. Kan lumayan kalau ada berat. Ya. Kalau begini bisa bangkrut pengepul. Biar ada beratan. Lumayan. Dah. Rasain lu, Nge. Kagak bisa masak air lo. Panci lu gua ambil. Wah, jadi berat tuh timbangan gua ntar nih, pergi pengepul. Wah, lumayan nih. Ah, gua langsung ke pengepul lah. Gua jadikan duit. Nih, Apa? tumben belum ada yang nimbang nih hari ini. Tahu ini, Pi. Mudah-mudahan sih banyak nih yang nimbang hari ini. Ini dua berandalan tumben ini, belum datang lu siang begini. Tahu ini dia kemana kali ya? Apa kesiangan kali dia? Di kan siang ntar kali datang. Iya kali ya? Tungguin, Be. Mm-mm. Mi. Ini baru satu berandalan yang datang. Oh iya, tuh, Pi. Mendekil banget. Iya. Cak, Ah, enak amat dua-duaan di sini. Iya dong. Adem banget bangunan. Ngapain? Udah kayak pengantin anyar. Bebas diberikin ayam. Ngapain sampean? Nimbang, Cak. Coba lihat dulu sini. Nih, tuh. Periksa. Ini ada panci. Panci siapa ini lo ambil? Lah nemu di kebon. Nemu di kebon. Ini gua tahan dulu ya. Hah? Gua nggak berani kalau nimbangnya. Gua pisahin dulu. Ya. Ya udah. Iya. Mi, ke atas, Mi. Diem, diem. Lu mah diem, diem, liatin gue lu mah. Berapa, Pi? Diem, diem. 2 kilo. 2 kilo. Hah? 2 kilo. Diem, diem tangannya. Lu mah ngeliatin aja. 2 kilo, Mi. Catat, Iya, udah. Udah. Beres. Coba 2 kilo. Udah, oke lu 2 kilo nih. Taruh sini. Lu diem, diem. Udah panci. 2 kilo. Ntar panci gua tahan dulu ya. Panci tahan dulu, Mi. Oh, di tangan tuh. Soalnya masih bagus ini, takutnya punya orang ini. Udah nemu di kebon. Nggak percaya gua mah. Nih, 2 kilo nih. 2 kilo. 6.000. Bentar. Hah? Set dah. Ntar lu, Pi. Ini kita hitung dulu ntar. Iya bener. Nah, udah nih. Takut lebih. Ini 6.000. Plastik lagi turun, jatuh harganya. 6.000. Iya. Murah amat, Cak. Besok-besok bawanya besi, jangan plastik, kalau mahal. Waduh. Udah ya. Lu mau kasih dulu ya? Ya. Bodoh lah. Mi, datang lagi, Mi. Bandalan datang lagi. Iya. Cak, Eh. mau nimbang nih. Nimbang apa? Biasa. Lah itu ada panci saya tuh. Lah, Tahu. Nah, nih. lu. No, pulangin lo. tuh kan bener. Tuh kan, untung gua tahan coba kalau main gua kiloin bayi lo. Jangan begitu atuh Jok, licik lu mah. No, udah pulangin. Cak, nimbang Cak. Timbang, Pi. Bang lo. Berapa? Buset, berat juga ini kecil-kecil. Iya, biasa Cak, itu mah. Cak, sama sekalian badan saya Be, ya. Jangan rusak timbangan gua, Buset, timbangan satu-satunya. Berapa, Pi? Ntar lu. Berat juga bocah. Kayaknya berat tuh. Itu hasilnya. 4,5, Mi. Buset. Oi, Mak, banyak amat ya? Ya. Alhamdulillah. Pemasukan hari Coba ini. periksa, Pi. Hah? Takut, Mantap. takut kayak dia nih. Periksa coba. Aku-akuannya. Ora, kita mah Takutnya jujur, curang. kita mah jujur. Lah, bohong. Ini air mulu isinya. Tuh kan? Wah, curang nih. Gak ada yang bener nih dua-duanya, parah banget. Ya kan saya mah tinggal ngambil ora diisi, Cak. Ntar gua Curang cek itu namanya. semuanya. Ini air semua isinya. Tetep Ngapain juga. dikeluarin ke gua? Ini licik loh. Ora, Baru beres tuh Mi, urusannya. berarti anu be, panci saya bayarin dah. Di. Mana panci jelek begini bayarin lu, gua pulang sono. Jangan begitu atuh, Cak, sama orang kecil mah, mentang-mentang beres gede. tuh juga lu. Curang loh. Udah pada pulang lah sono, berisik lah. Iya ya. Udah pulang. Alah. Pulang, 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 pulang. Emang gara-gara lu Jup. Lu kalau ngambil panci apa tutup tutupnya? Eh, lu. Lakunya begitu tuh. Aduh, deh. Ya nggak, besok gua paranin rumah lu tutupnya. Sana, sana, pulang, pulang. Awas kapan-kapan lu. Tuh, Tuh, payah nih kalau begini. Besok kita kudu hati-hati nih kalau kayak gini. Iya benar. Besok kalau dia datang berdua, jangan layanin, udah biarin. Biar nyari tempat lain. Parah banget, curang banget nih. Aduh, Mi, yuk. Yuk, duduk, ribet. Tunggu atuh, Pi. Tunggu, kawan. Ingat kayak di kereta. Iya, aduh deh, gombal ampun. Halo, assalamualaikum teman-teman. Apa kabar? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Dan nontonkan dari cuplikan video yang kita buat tadi, nah, supaya kita bisa ambil hikmahnya, ada yang bisa kita petik dari pelajaran yang kita buat tadi. Ya, betul. Jadi sesusah-susahnya kita dalam menjemput rezeki, tetap usahakan dengan cara yang baik dan benar. Oke. Buat teman-teman Begeners, jangan kemana-mana, tetap stay tune di Bangke.